Komunidade suku Beremana husu governu atu hadi'a estrada husi postu Turiscai ba suku sira. Tinan 23 ona kondisaun estrada husi postu administrativu Turiscai ba suku sira ho kondisaun grave, nune'e susar tebes ba komunidade atu transporta sira-nia produtu ba merkadu. Tanba ne'e motorista no komunidade sira husu governu atu hadi'a estrada husi postu ba suku sira, nune'e komunidade sira bele lori produtu sira ba fa'an iha merkadu. Ó nu'udar kondutór, preokupa tebes, estrada liga husi Turiscai, husi postu Turiscai mai to'o suku, kondisaun la di'ak, estrada Turiscai ne'e mak aat hanesan ne'e. Terus ami hakarak rekomenda ba governu. Ami hakarak rekomenda ba governu, la tau aspal. Oin halo sisa Dili ba, maibé kasar netik hanesan ami Turiscai oan ba, ne'e para ami hodi viajen loroloron. Ida-ne'e mak ami-nia rekomendasaun ba governu. Ko'alia kona-ba estrada liga husi postu mai iha suku sira. Estrada ida-ne'e, estrada nasionál mós liga ba suku hira iha postu Turiscai ne'e, suku lima. I liga mós tun ba iha suku seluk husi fahi nian hodi tun ba Alas ne'ebá, asesu mós ba Same ne'ebá, maibé estrada ida-ne'e konstrui husi Indonézia nia ukun, to'o ohin 2026 ona. Maibé estrada nafatin grave hela, hanesan kondisaun ne'ebé maka ohin média haree hela. I hanesan joven ida, hakarak rekomenda ba governu ida-ne'e, se bele, i tau mós atensaun ba mós estrada ida-ne'e, tanba komunidade sira atu asesu. Koitadu, buat hotu-hotu iha, maek iha, ai-farina iha, kafé iha, koto iha, talas iha, buat hotu-hotu iha. Maibé ami angkut mai atu tama ba iha Turiscai kota la di'ak. Tanba ami dala ruma lori ho kuda, lori ho motór mai, estrada aat tebes. Mai baktu, bee mós boot, kuda mós lori tama la di'ak. Mai motór lori tama bele baku fila tan ami iha dalan. Ne'ebé ami feto, liuliu ami feto iha área rurais, ami hakarak husu governu, mais ou menus tinan 5 ne'e, governu bele tau matan ba ami ne'ebé hela iha área rurais, susar tebetebes ba ami. Ne'e duni, husi ami feto, liuliu ne'e mak ami feto ho oan sira terus tebetebes. Ha'u hanesan be komunidade, ha'u hakarak apela ba governu, tanba ha'u husi Turiscai, estrada ida-ne'e hanesan sentru boot. Tanba estrada ida-ne'e mak liu husi ida-ne'e mak ba Foholau, Fahinihan, Matore, bele ba to'o Bubususu. Ne'ebé estrada ne'e tinan-tinan, kuandu udan kareta motór liu la di'ak mai, duvidu hotu iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé husu ba governu se bele karik tau matan ba estrada ne'e, hahú iha tinan 5 nia laran mais ou menus tenke hadi'a estrada ne'e di'ak. Atu bele ba tama liu husi ida-ne'e ba Beremana ba Liurai ba to'o Fahinihan ba to'o Alas ne'ebá. Estrada ne'e estrada sentru boot. Ne'ebé bele karik husu ba governu atu hadi'a dalan ne'e hahú iha tinan 5 nia laran. Ida-ne'e de'it mak hakarak husu ba governu atu bele tau matan. Suku ne'ebé mak asesu ba estrada ne'e mak hanesan suku Beremana, suku Liurai, suku Matorek, suku Orana no Fahinihan, no mós suku sira ne'ebé pertense ba munisípiu Manatuto. Estrada referida konstrui iha tempu Indonézia no antes ne'e mós autoridade postu administrativu nian hato'o proposta sira, maibé to'o agora seidauk hetan resposta husi ministériu kompetente, nune'e kondisaun estrada sei aat nafatin. José Mendes, GMN.